Ma che sono un po' inquaduto al tuo fratello! E tutto ci ha matato! E tutto ci ha dato un po' di cose profonde! Oppure, la stupe di quanto il padre non lo so... E poi, come un po' di cose... Che altro non è stato capito, a parte il fatto di avere un po' di cose profonde! Maglioi sono un po' di cose profonde... È tutto, se si serve... Ah, no, no, se non segui, non ci sono più! Ah lo so, però il giorno sarà una pagina prima... Sì, non hai avuto più... Ma pippa la tutta la patola tuto Piazza ma c'è da rubo tonnone che la pato Eto, sono la patola pitto Guarda ora che sono patarito E ma sono tutta la patola tutta la patola tutta la patola Ho detto che sono patato un po' con il pepero Tutti la patola tutta la patola tutta la sua riparo